Well, Thomas Bill, terrible. Vrienden zou ik leef na Nuacht, Amador Schulem. Zo, en daar gaat het Nuacht. Dan Carol Lof, ik het me wel toen je gaat willen ze zeggen, die nu bij je more scale aan de Nuacht na fel waru. Na Nuacht Manchester Arena. Agus was an Sidúil Roger Moore. Rinne mé trocht taggart dóibhsú den négus lean I mé raí inis leis na mensgealtan. Tá pobl na Síne ag tuairteáí an gaigríoch chun todhchaí níos socaire a áil dóibh féin. Agus baineann an scéal seo leis an spioch is fashionanta nuas nuaí dóibh agus sin Senegal. Tá mé gíre chuibh nniu cá bhfuil Senegal. San Afric sílim. Tá mas á cínta go bhfuil beidir go mainin sin le scéal Ivanka Trump go bhfuil an monarcha a dhéanann bróga ag bhog chun na Africa ón tSín cábhis. Fámaid sa New York Times inniuh srach éachint an láranad a dhéanann muirseacht aibriochtaí san Afghanistan, san Iraq agus sa Siria. Tugtar le fios go raibh an cólacht Uber ag déanadh Calaoiseach na tiomána. Ghlacann siad leis gur thug siad na $1 milliún ag gomisisiún bhreise ó thiomána. Geallann Uber go gúteoidh siad na tiomána ach is cosúil go mbeidh níos mó ag na tiomána orthu. Mar sin ní leorghníomh iontach éifeachtach seo go fúil. Well, an mainin sé seo le uachtaránach Trump cábhis ach tá an déan tóir glúisreathar Harley Davidson ag boga nó ag oscailt vonarcha glúisreathar sa téalainn chun táillí a thachaint. Déanann an scéal seo tagart do cicrúiseacht gnó thar lear. Ha. Tá an governor Andrew Cuomo, governor Staats Nuacht, a cháine go géir margheall chóras chathair Nuacht atá de réir dealarmh ag dul an olcas. Deir sé go dúirí
sé ai an ggóras agus bailú hir má Harlíonn sin. Tá ballet de chuid Strauss, well, Alexei Ratmansky is cosúil ach béidir bunathe cheol Strauss, béidir gur binné. Cibé tá pléisiúr le baint as an tuisbeantas damsa agus ceol de réir léirvestóir in New York Times. Dúna millseoige atá is tSín túsán ealaíonta den sco é seo agus slánaíonn an damsa an scór agus an leabhar focail libretto. Níor was thagam gur oscail agus gur dhún séasúr Broadway agus cosúil go nionann sé sin agus tá séasúr Broadway dúnta anois le feitseanas bhrisean na choiríochtaí tá na gaistrú tá sagam le feitseanas atá níos airde ná riamh, deirí mé mar sin é. Ach an bhfuil níos mó daoine é dul go Broadway is cosúil nach bhfuil an tain fá go bhfuil Broadway tiileh an méid airgid agus atá ná margheall freisanní ticéad atá imethe asreacht fad. Tá siad tharbheith costasach. Is féidir $8 billion a íceannis thuisbeantas de chuid Hamilton. Sin náireach. Tá Joe Arpaio i dribbliúid. Céhí Joe Arpaio an Siriam sin as Arizona dhíri a orsaí thománathe Latino. Agus tá anois le dul shrial I leis seo agus nó margheall an leicheall d'imir sé ortha. Bhí an cháiléir mar an Siriam ba láidre, ba daingne, ba riine agus ba chrua I Meiriceá. Stocha go bhfuil leabhar le teacht amach bhain rud a chéint. Well, tá lá cuimhneacháin ag teacht agus tá an cheist Siria leis Calaoiseach gás nó fiúil ní ragrói mission scéal níl rag. Is cosúil de réir an léirvestóra go bhfuil buntáiste ag an dá bhriosla. Well, tá an NFL tréis ceadúirt de imróí ceiliúra. Cho fada nach bhfuil sé maslach, nach gurinn sé maiile slifií agus nach bhfuil sé díirithe a bhaidan leile. Nó bríag é sin ó hús deirí, tá siad ag leagan síos na cinealach é sin ach ní chloitir leo. Gealam liv sin anish. Gealam sin liv anish. Liv. Ma bhí níos mó na gá réag fearr I measc na ngiúdach
sin an táirseach shliticúil. Sin an term atáhain, táirseach shliticúil. Chua go leor amúar am inniuh, tharlíonn sin tá mé táirseach is dócha. Ach, tásúil agam mar sin féin go bhain sibh, sin an támadór búilte. Súil agam gur bhain sibh tainmh as an mara nuaachta seo, agus go mbeidh muid a chaintli chéile arís sarabhad. Idir an dá lín go servidí sibh. Slán.